Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añí Mistar Muhammad Sharif, Arkani Rohingya Muslim. Bormar dase RFA hóbor mutalek, zibá niki 2008or dostuk kanunore bodolibálla ar kanun híbare dase kessú dase mabala tait hóñc asé de ínore dase larasara goríbálla dase uggúa komiti dhái bañdá gil. RFA hóboror mazé dase yián hoódde hondila 2008or dostuk kanunore dase bodolibálla dase uggúa dase mitin gorá zaibou, zibá niki Epril macór 22 tarík, 22 taríkor mazé dase wafes mitin gorá zaibou buli hoi dase RFA hóboror mazé boyan goijjé. Endila 2008or dostuk kanun hoóde íba dase bicí hótornak kanun, ze kanune maincóre dase lorasora goittó node, honó uggúa maincé dase uorot ekka zaito sailé uorot ekka zaito node, maincóre dase sibi sibi raké de uggúa kanun, zibá niki 2008or kanun hoóde íba bicí mosto hótora kanun de híyanolla decóitta fosón nogorér ar kessú dase mabala beggíne dase bonzon gorí decóitta maincé dase fosón gorí dase 2008or kanun dostukore bodolibálla dase uggúa kanunore dase toiyari goríbálla aiyér de muúntu Epril macór 22 taríkor dinor mazé dase wafes gorá zaibou buli hoi endila komitir dase zimmadar zibá niki attóirimor doktor dase Mreye Tuye dase boyan goijjé. 2008or dostuk kanunore bodolibálla Epril macór 22 taríkot gorá zaibou. Yar bade dase RFA hóboror mazé hoódde hondila 2008or dostukor kanunore dase bodolibálla dase endila zimma dase fañssán asé, endila rul. Óicce dase hondila gorí hókumot goríbou, hotá híyanor mutalek dase mocuwara gorá zaibou buli hoi dase hóboror mazé hoiyé. Zeén niki 2008or dostuk kanunor bodoli hon torikale dase decór mazé hókumot solaibou ar hon torikale dase hókumot boibou, híyanor mutalek dase solla mocuwara gorá zaibou buli hoi dase hóboror mazé boyan goijjé. Aró yián pec gorédde hondila guzori giyé de Februari macór cúru goijjé de íbar mazé komitir mitinor mazé dase mocuwara goijjíl de ziyán niki 2008or kanunore bodolor mutalek. Kessú dase héçe zimma ókkol dase yiánore dase zana gil, ziyánor niki faisalar mutalek. Ehón dase parti mutafek hoitó sailé, tarár dase parti ziín niki dol ókkol baindé híinor mutalek hoitó sailé, endila sóbut ókkol, accálla ókkol dase partir torfóttun dase hás gorí híyanore dase yó mocuwara goijjé, ziyán niki ítara dase hon torikale bodolibou, hon torikale dase mabala yíanore fosón goríbou, híyanor mutalek dase hoó gil de yíano accíl. E dase ehón komiti zibá niki dhái asé, híbar dase akéri faisalar mutalek hoitó sailé, endila dase e zibá niki ehón kanun baindé, endila kanun dase sairgán rulor mutafek, tinnán rulor mutafek dase mocuwara goijjé de héçe dase 2008or dostuk kanun tiriya. Zibá niki Bormar lidar Nangendo Attang Kempo Gul, Aung San Suu Kyi, zibá niki Myanmar lidar de facto minister Aung San Suu Kyi dase tamada president boni nofaribálla dase mana goijjíl de kanun zibá niki 559 sallung. E kaáke goijjíl de, e dase 59 sallung dase, homma bandíle kanun bandíle de niki Aung San Suu Kyi raza boni nofaribálla. E mabala híyanore fosón goríbálla, larasara goríbálla dase NLD r dase partir zimmadari dase Luwet Kuzuri dase hóboror mazé hoiyé. Aung San Suu Kyi raza boni nofaribálla dase kanun goijjíl de kanun híyan dase larasara goríbálla dase hoór. Ziyán niki 2008or kanun íba dase bodoli muúntu dase endila freedom fa diyé manúic uggúa ze honó uggúa dase raza bonito saá de decótte pablike fosón goillé raza boni fare de endila dase Aung San Suu Kyi dase razar tokkat zai faribálla kucíc gorédde eriya. Aró hoitó sailé héndila dase ehón zibá niki ekká endila rul dase 4 lomborot hoitó sailé militari ókkole dase, kuzuli ókkole dase, endila dase hoil ziyán niki parti uammá dase goli hotá hoibálla hoódde híyan dase NLD r partir kessúttun dase hoódde hondila kessú dase, larina dase maibálla dase hoiyé de híyanore dase zibá niki Rakhine Amyotha Parti Luwet Kuzule zibá niki U Aung Kyaw Zin dase RFA mazé hoiyé. Ziyán niki kessú militari dase 4 lomboror kanun rul hoitó sailé militari kessú hotá hoiyé, zimmadar ókkol hotá hoilé sailé NLD dase kessú homaibálla hoiyé de híyano zana giyé. Ziyán niki Bormar hálot tait de híyanolla 2008or dostuk kanunore bodolile decótte maincór dase furafuri dase ziyán niki miyaulanca hóf asé yían dase furafuri óibo de yíanolla 2008or kanunore bodolibálla bicí kucíc asé. Toi furan akéri ebbe cúru foijjonto dase akéri faisala dase, íba dase, statement yían dase furafuri dase aiyér de 2019 Julai macór mazé 17 taríkor mazé Britain Luwet Kuzulir mazé dase furafuri dase zanai dibou. Ziyán niki 2008or kanun hondila baindé, hondila no baindé, 2008or kanun dase maincé ki gorí fare, 2008or kanun maincé decóttar petrol sendar maincóre dase fura gorí faribó, no faribó, yían dase keén keén óibo yían dase aiyér de macór dase, endila Julai macór 2019or mazé dase furafuri gorí dase, Britain Luwet mazé dase zanai dibou hoi dase RFA hóboror mazé boyan goijjé. Ziyán niki hoitó sailé Myanmar lidar de facto minister Aung San Suu Kyi dase raza bonibálla mana goijjíl de, fáisala yíanor dase zibá niki ငါးခုစလုံး hoó de fáisala íbaré dase larasara gorí dase, muúntu dase endilla cúndor gorí dase, decóre torki gorí dase, decótte zaré fosón gorí raza boni faribó. Tar niki hákikot hoitó sailé Aung San Suu Kyi tamada president bonibolla ó, endilla kisímor gorí dase hotágan hoiyé de yíano zana giyé. Hás gorí 2008 kanun hoó de íba de uggúa dase hás gorí uggúa dase putuli fukolla de dor Bormar modé 2008 kanun íba bicí mosto kanun, ziyán niki rosire zendilla, girá maille zendilla niki doro gorí de, girá made doro íba de girá íba kúlto mone hoilé bout kissú hocto ókkol, bout kissú duk ókkol gorá fore maincór. Ziyán niki girá íba hon torikale kúlibo. Te girá íbare kúlile dase maincóttun dase asan óibo. Te honó uggúa pretul uçúttu bo. Te yíanolla dase kucíc goríbo hoó dase aiyér dase yá April macór 22 taríkor mitin solibo hoór. Hás gorí dase añárattú uán dua gorá foribó de hondilla añára mozlum Rohingya ókkol dase keéngorí dase nizor wotonor modé nizor right loi, nizor hók loi dase nizor wotonot keéngorí zagói faijjum yían dase beca beca kucíc gorá foribó. Ar koumor lidar dase yíanor motoleb báfe sinta goríbo buli acá gorí. Muslim majority dec, ziyán niki United Arab Emirates, ziyán niki Dubai. Dubair State Minister International Cooperation Reem Ibrahim Al Hashimi tañí dase Bangladecór zobin Cox's Bazar Rohingyar refugee halotoré saitó giyé, zibá niki Dubair minister. Bangladecór Dhakar April macór 19 taríkor UNB r hóbor motalek zana zadde, Dubair State Minister Reem Ibrahim Al Hashimi dase ekkán Rohingyar refugee kemfor modé sófor goijjé, ziyán niki Bangladecór zobin Cox's Bazar distriktot cúkkurbaror dinor modé. Ar dase Rohingyar halotoré dase zobinor hon halot guzarer halot yían dase saiyé Dubair State Minister e. Yar baade dase aró dase híbaye dase dola óiye Rohingya ókkol loi, endilla dase aró Dubair dase Malaysian dase yían niki hospital bani diyé de Bangladecór zobin Okiyar distriktor modé, ziyánor niki dase Dubair State Minister e dase Rohingya refugee halotoré saitó giyé de híyan dase Dubair dase ambassador ziyán niki Bangladecór cóor Dhakar modé asé de héntu dase Dubair ambassador e dase hoiyé. Dubair ambassador e dase Bangladecór dase héndilla Saiyed Muhammad Al Meheri, yar baade dase Deputy Head of Mission, zibá niki UAE Bangladecór Abdullah Ali Al Hamodi, yar baade dase Director General United National Ministry of Foreign Affairs Bangladesh Nahida Sobhan, endilla dase aró United Arab Emirates zibá niki Dubair delegation dase Rohingya refugee halotoré dase saitó giyé de híyano zana giyé. Endilla dase Dubair State Minister dase aró abas dite ziyán niki UNHCR or UNHCR or zimmadar ókkol o ziyán niki Bangladecór zobinor modé asé de Stephen Collis, yar baade Senior Advisor Representative World Food Program, zibar nam niki Neila Seta, híbaré dase abas dite hondilla ziyán niki Rohingya refugee Bangladecór zobin Cox's Bazar kemfor modé asé de tarár halotoré cúndor gorí takid goríbolla, saibolla, ar Rohingyare zeddúr dase modot gorá fore eddúr goríbolla, ar Rohingyar uore diyan dibolla dase Dubair torfóttun dase abas diyé Dubair State Minister. Hóbor motalek dase zana de endilla Dubair State Minister te endilla UNHCR te Bangladecór kessú representative loi, World Food Program or dase representative loi tará dase mocuwara goijjé Rohingyar halotor motalek ar Rohingya koumore dase hon torikale taráttun modot lagibo, ar tarár dase keéngorí taráre Rohingya refugee re modot gorí faijjum híyanor motalek dase taráttun dase solla mocuwara goijjé de híyano zana giyé. Dubair torfóttun dase hás gorí ziyán niki Musolman majority dec Dubai dase beca beci gorí dase Rohingya refugee re dase emergency zendilla kisímor modot gorá fore maiyafuaindóre, gurafuaindóre, ziyán niki Bangladecór zobinor modé asé de, e Rohingyar fuaindóre beca beci gorí dase modot gorí zaibo buli hoi dase Dubair torfóttun dase hoiyé, Dubair State Minister e. Endilla dase aró UNHCR or Sharjah Media Corporation, SMC, endilla Médecins Sans Frontières, MSF, yar baade Big Heart Foundation, Hope Foundation, Kuwait Society Relief, Khalifa Foundation, Red Crescent, UAE, endilla dase aró dase, e dase nam dóra giyé de hín dase beggín dase fúañti dase Rohingyar maiyafuaindóre, gurafuaindóre dase zose zos toratori te toratori modot goríbolla dase aros goijjé Dubair State Minister torfóttun. Ar Dubair State Minister hí dase beca beci dase Rohingya koumore zendilla gorí fare héndilla gorí bec gorí taráre emergency modot gorí zaibo. Hána fina, tiya foicá tará zendilla kisímor lage eriya Dubair torfóttun dase gorí zaibo buli hoi Dubaiye aros goijjé. Dubair State Minister dase neri zaibo goi aziya cónibare, ziyán niki dase íba dubai zaibói diriya. Dubair State Minister e dase hás gorí ziín niki Rohingya refugee ókkol dase hon dukkót hálotot, ocántir hálotot zindigi guzaredde hítarar uore dase furafuri diyan di zaibó, ar takid gorí zaibó, Dubair torfóttu zeddúr modot gorá fore eddúr modot goríbo, zeén niki Dubair State Minister Reem Ibrahim Al Hashimi dase sofor goijjíl de héçe dase Rohingyar hálotor dase hoiyé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yián Dubair State Minister or report. Cúkuriya.